Okay، ال end note is consisting of three parts. أول part اللي بدلنا شو هن ال groups، وإذا بتنتبهوا فوق بعد يا ريت بقدر وطي screen. Here it is. في عندي هون ال settings فوق وبالنص مثل ال Excel sheet، و on the right hand side عندي details of each record alone. So for example, if I click على وحدة منهم اللي بتضوي أزرق، ال details تبعولها ببينوا هون. و again في attaching to it the PDF. That's why I download EndNote from AUB. هي used to be on campus only, but because of COVID it's off campus as well. You just give me your username and the type of computer that you're using, and we will ask the IT for help. All you have to do in the screening، إذا ما كان عندكم groups, you only copy all of these on the all references by selecting on one, then clicking Control A, then coming here, right clicking, create a group, and then we say all. In the all we do paste. So بيكونوا هن هون. One of you in the groups بيمرق على duplicates. مزبوط، ال EndNote شال duplicates، بس EndNote ما بيشيل ال caps وال not caps، ما بيشيل ال semicolon. مثلا مرات بيكون في نفس ال title بس ال database حاطه ال authors كلهم و another database حاطه one author. فلهيك we come and put them in the all. ليه ما عم ينتقلوا؟ I didn't. So control C. إذا ما كان عندكم groups، أنا I prefer حتى لو عندكم groups, I work from here و I ditch the groups. The groups is for me بس لأنا وعم بعمل exporting، هيدي بستعملها. إذا بتنتبهوا في رقم حد ال Cochrane اللي هو ال initial number وقد صار after removing the duplicates from EndNote. بس هدول ال numbers بس for me. I print screenshot them and I شو بيقولوا keep them for later. So I'm gonna delete these groups لأنه ما بقى بحاجتهم أنا. So imagine I deleted all of them. هات لحتى أعملهم أسرع. Delete group, yes. Delete group, yes. Delete group, yes. And I will keep one group. Yeah, I rename, I created اسمه duplicates. One of you بيجي لهون، as long as he's going. شفتوا when I delete them وين بيروحوا؟ So I'll delete them from على trash, so I will delete them from there. بيمرق على ال all folder وبيشوف number 2. I would go by simply clicking here on the title رح تعمل لهم sorting by alphabetic order. ساعتها بقدر اشوف ال duplicates ورا بعضهم. For example، هيدي وهيدي duplicates، هاي وهيدول اثنين ورا بعضهم. So what do I do in this case? I cut and I don't copy, I cut and paste them into the duplicates. واحد منكم من ال screeners يعمل هالشي. So I will cut and paste into the duplicates. واحد من ال screeners يطلع على ال duplicates، ال two records بشيلهم، ما بترك واحد بال all وبشيل واحد، no، اثنيناتهم بشيلهم. بيرجع هيدا screener اللي قرر يشتغل على ال duplicates، هو بشيل 1 copy وبيترك الثاني، وبيرجع let's say أنا شلت هيدا ال Embase وتركت الثاني، بيرجع هيدول I copy and paste them to the all again, keeping in record إنه هيدا يضل عندي لحتى في حال اثنيناتكم رجعتوا to encounter something else as duplicates, to mention it to the screener اللي already عمل duplicate removal. هيك بيكون هو بيزيد على duplicates وانت بتشيلوها من عندكم. Duplicates is not treated yet as relevant or irrelevant until the screener يخلص انه يترك لنا record ويشيل record. So هيدي it's copied and pasted here again after removing the records and keeping one. How do you go over relevant or irrelevant? هون ال column هيدا فيكم تزيدوا عليه. So simply right click, it holds up to 10 fields. So أنا بدي ال mark label or unlabel، وبدي ال title، وبدي ال abstract. Okay، I simply go هيدي ال article، I click on it، بقرا هون is it relevant or not. Then I go تانية relevant or not, relevant or not من ال abstract هون على جنب، أو I simply can read من هون ال abstract. ال fields again انتو بتحددون by right clicking and selecting. إذا كانت gray معناتها you selected already 10 fields, you remove one and select one، أو بتجوا على ال edit, preferences, display fields, and you do the selections that you want. الأشياء that you find relevant, I would simply come and click like this, come and click like this، وال irrelevant نتركهم مضويين. آخر شي you come and do file, compress, and then you click next, and then you simply save it into the downloads. For example أنا حسيفها downloads. شوفوا كيف شكلها بيطلع when you save it، بتطلع مثل ال zipped. شفتوا كيف ال zipped بتطلع؟ And then you share this with me and I will do the comparisons between you, what's relevant and what's not. وانتوا تركتوا already duplicates screener، الواحد منكم ترك ال duplicate record تبعه، او فيكم to treat the duplicate folder as the انتوا بين بعضكم وتحلوها بين بعضكم، او فيكم again من ال all references واحد من screeners to go over the titles يعمل cut لكل ال duplicate records. مثلا هيدول two records are the same, I will cut both of them and paste them into the duplicates. Choose one and cut again and paste here. I will choose to keep one and I delete the other one. بتروح deleted، بتختفي لأنه هيدي بفوق ب group. برجع ك screener أولاني I copy these into here لحتى اثنيناتنا نقدر نشوف هذا ال all نضيف.